Merhaba. Son günlerde polikliniğimizde adenovirüs enfeksiyonlarında bir artış tespit ettim. Adenovirüs sonbahar ve kış aylarında sık gördüğümüz bir enfeksiyondur. Özellikle kreş ve okul çağı çocuklarında çok kolay bulaşabilir. Özellikle birkaç gün süren yüksek ateş, boğaz ağrısı, gözlerde çapaklanma, öksürük, ishal ve kusma gibi belirtilerle ortaya çıkar. Bazı çocuklarda hem üst solunum yolu bulguları hem de mide bağırsak sistemi sorunları görülebilir. Özellikle öksürük, hapşuruk gibi sekresyonlar yoluyla bulaşır. Bu nedenle el yıkama yine çok önemlidir. Bazı çocuklarda öksürük ilerler ve alt solunum yolu enfeksiyonlarına da neden olabilir. Tedavisinde hafif vakalarda ateş düşürücüler, bol sıvı, istirahat ve destek tedavileri yeterlidir. Ancak uzayan ateş, öksürük, nefes darlığı, hırıltı gibi bulguları varsa mutlaka bunun doktorunuz tarafından değerlendirilmesi uygundur. Çoğunlukla hastalar 5 ila 7 gün içerisinde toparlar. Bu süreçte yakın takip, bol sıvı, istirahat en önemli destekçimizdir. Sağlıklı günler dilerim.